Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Nabila Fiawijaya dari kelas 10 LPB 2. Di sini saya akan perbaikan nilai etika profesi yang dimana harus menjelaskan soal dan jawabannya juga. Untuk soal yang pertama itu sebutkan 2 jenis lingkungan kerja. Yang pertama ada lingkungan fisik dan lingkungan non-fisik. Kenapa bisa lingkungan fisik dan non-fisik? Karena lingkungan fisik itu hal yang berada di sekitar tempat kerja yang dapat mempengaruhi tenaga kerja. Kalau lingkungan non-fisik itu semua keadaan yang berkaitan dengan hubungan antara rekan kerja. Selanjutnya untuk soal nomor 2 itu semua keadaan yang berkaitan dengan hubungan di antara rekan kerja merupakan definisi dari. Nah, ini sama seperti penjelasan yang lingkungan kerja non fisik. Jadi jawabannya adalah lingkungan kerja non fisik. Selanjutnya untuk soal nomor 3 itu sebutkan 3 faktor penyebab kecelakaan kerja. 3 faktor. Yang pertama ada faktor teknis, yang kedua ada faktor alam, yang ketiga ada faktor non teknis. Kenapa 3 faktor itu bisa menyebabkan kecelakaan dalam lingkungan kerja? Di lingkungan kerja? Karena faktor teknis itu berhubungan dengan keadaan area kerja yang tidak memenuhi keselamatan kerja. Kalau faktor non teknis yaitu berhubungan dengan tenaga kerja atau pengguna peralatan yang kurang memahami prosedur pada saat mempromosikan peralatan. Lalu faktor alam itu seperti gempa bumi, banjir, dan yang lainnya. Itu bisa menyebabkan penyebab kecelakaan kerja. Untuk soal nomor 4, kecelakaan kerja yang dapat ditangani menggunakan alat pertolongan pertama disebut juga sebagai, jawabannya itu cedera ringan. Karena cedera ringan ini kecelakaan kerja dapat ditangani menggunakan alat pertolongan pertama. Contohnya cedera ringan itu seperti jatuh dari tangga, terus terus kesetrum alat kerja mungkin yang kerjanya banyak alat-alat yang bisa nyetrum, terus udah gitu aja. Next untuk soal nomor 5, sebutkan salah satu contoh faktor alam yang dapat menyebabkan kecelakaan kerja. Jawabannya gempa bumi, karena gempa bumi itu bencana alam berupa getaran di permukaan bumi. Nah, kan kalau misalkan kita lagi di kantor atau kita lagi di luar pekerjaan, kalau ada gempa bumi itu pasti ada aja yang rubuh. Atau kalau kita lagi di gedung, tiba-tiba gedungnya rubuh gitu kan, itu salah satu kecelakaan dalam kerja. Terus lanjut untuk soal nomor 6. Keselamatan kerja adalah suatu kondisi yang menunjukkan rasa aman atau selamat dari penderitaan, kerusakan, dan kerugian tempat kerja. Tulisan di atas merupakan definisi yang ditulis. Jadi keselamatan kerja suatu kondisi menunjukkan rasa aman atau selamat dari penderitaan, kerusakan dan kerugian di tempat kerja. Itu definisi dari menurut Mangkanegara 2004.2161. Karena di sini Mangkunegara itu menjelaskan tentang keselamatan
pada kondisi yang aman atau selamat dari penderitaan, pengerusakan, kerugian selama di tempat kerja. Next, untuk soal nomor 7. Tuliskan dasar hukum keselamatan kerja. Hukum keselamatan kerja itu di sini berdasarkan pasal 3 Undang-Undang Nomor 1 Tahun 1970 tentang keselamatan kerja, yang dimana berisikan mencegah dan mengurangi kecelakaan kerja, terus mencegah, mengurangi dan memadamkan kebakaran, dan masih banyak lagi. Untuk soal selanjutnya, nomor 8, itu apa kepanjangan dari APD? Kepanjangan dari APD itu adalah alat perlindungan diri, yang dimana APD ini bisa digunakan untuk luka-luka ringan, luka-luka yang bisa langsung ditangani. Untuk soal selanjutnya, nomor 9, itu tempat tenaga kerja atau karyawan bekerja merupakan definisi dari lingkungan kerja. Karena di sini lingkungan kerja itu bisa diartikan sebagai tempat tenaga kerja atau karyawan kerja. Jadi lingkungan kerja ini juga menjadi faktor yang dapat meningkatkan atau bahkan menurunkan kinerja tenaga kerja. Apabila lingkungan kerja terjaga dengan baik, lingkungan kerja juga dapat memberikan ide meningkatkan produktivitas. Udah ya guys. Selanjutnya untuk nomor 10 itu ada apa kepanjangan dari K3. Kepanjangan dari K3 ini keselamatan dan kesehatan kerja. Di sini kenapa saya memilih jawaban yang itu, karena emang kepanjangan dari K3 adalah keselamatan dan kesehatan kerja. Di sini tuh secara filosofis keselamatan dan kesehatan kerja dan itu suatu pemikiran dan upaya untuk memenuhi kebutuhan dan kesempurnaan baik jasmani maupun rohani manusia pada umumnya. Sekian, terima kasih. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Maaf kalau soundnya sedikit berisik karena di sini sedang hujan dan ada geluduk. Terima kasih.